Сәлем, достар, бізде Барбанасынан қош келіңіздер, сіздермен бірге достар мен Айша. Бота, және де достар, біз қазір жұмыстармен шықтық. Және де мен қазір сіздерге блог түсіремін. Болып тұрмын, каналымда тек қана блогтар болады деп. Челленджерді аржандардың патималарын каналдарына түсіріп салсақ. Білмеймін, оны сіздер өздеріңіз жазып кетіңіздер, комментарияға қалай олайсыздар. Енді біз қазір бота екеміз. Шығын келіп жатырмыз, дойсы шықтық. Қазір біз бірінші тамақ жеуіліміз, себебі біз тұра салып сұрасу үйді жинап, енді шықтық. Қазір енді қасымызда лагманханаға барамыз. Күшті, иә? Иә. Сіздерге ұнаса, міндетті түрде лайк басып, тіркелуді ұмытпаңыздар. Ал біз бастаймыз, ал жеті он екіні бастаймыз. Бізде бүгін осындай күшті болып тұр, уже барлығы түсіп қалған. Ағаштардан бота, менің сумкамды көтеріп жүр, себебі айтады өзі құмаш, ана просто говорит, стиліме жақсы келеді екен деп. Сол үшін менің сумкамды алып алды. Ал менде вообще осындай спортивный киім алдым, себебі мен қазір биге барамын осы неден кейін жұмыстардан шығып. Міне достар, бұл хоть и асхана, но зато очень вкусно и көп береді. Достар, біз келдік и біз уже заказ бердік. Мәселенді күтіп тұрмыз. Мен достар бізге келді. Біз біреу заказ бердік, себебі мына порцияны біз жей алмаймыз. Нам столько нан дали. Достар, біз шықтық, тамаша болдық. Ал енді реальный жұмыстарға бару керек. Реальный жұмыстарға дегенде, маған просто зеленый базардан бір конкурсқа заттарды алу керек. Сосын көрсетеміз сіздерге. И суреттерді шығару керек, маған бір галереядағы суреттерді 3-4 сурет қылып шығару керек. Вот, и все. Біз әлі жеткен жоқпыз зеленыйға. Менде уже сағат 4 болатыр, 5-те менде би басталады. Келдік. Және де қазір ойыншықтар сататын жерден сол конкурсқа бір зат алу керек. Крокодил алдында Патиманың каналына распаковка көрсеңіздер. Бір крокодилға распаковка жасағанбыз, сондайдан 3 аламын, или 2 аламын қазір. Көру керек оны да. Не, достар, алдық 2 крокодил. Ол конкурсқа, сондықтан да жақында болатын конкурсқа дайын жүріңіздер. Жаңа сурет шығаруға барып көргенбіз, бірақ көбісі істемейді. Аппараттар бос емес. Ал кейбіреулеріне істей алмай қойдық, короче, WhatsApp-на жібере алмай қойдық. Сондықтан да қазір біз биге барып жатырмыз. Себебі қазір үлгермейміз и кешігеміз. Жасып кетіңіздер, сіздерге хардис ұнайды ма? Бізге жоқ, хочу бізге. Шықтық бізден. Вот бота. Бота, короче, отырды просто маған қарап. Ну ладно, пофиг. Және де, біз қазір зеленыйға үлгереміз, үлгермейміз, білмеймін. Бізге үлгерсек барамыз. Көреміз, короче. Бота алды өзінен, өзіне емес енді бізге алды. Куликовскийдан макаронсы. Бота қатты жақсы көреткен өз алды. Давай, бота. Давай, бота, ашаласын сен. Саған сенем, давай. Ой! Эй, а на жағы нарсай, чын тұмамда? Нарсай? А, ол жерде жоқ кен көй, достар. Давай, бота! О, қасқа! Да дайте, эти есть, стой. Выключи, блин! Біз мне бара жатырқ үйге қарай. Ура! Эй, макаронсы қойды! Бұл! Біз үйге келдік, және де қазір
мен сіздерге көрсетемін бір распаковка типа кішкентай. Себебі қазір мамамдар қонақтан келді, олар челлендж кезеттермен шығып кеткен. Челлендж кезеттермен, вообще барлық блогерлермен бір жерде жиналып бір видеолар түсірген. Мен бара алған жоқпын өкінішке орай, және де қазір сіздерге распаковка түсіремін. Аржан, ой, менің және де Фатиманың челлендж кезеттерін. Қызыл пакеттер. Мынау Фатиманікі, мынау менікі. Бірінші Фатиманікінен бастайық. Бұл жерде мынандай открытка. Бұл жерде міне осындай. Мына жерде жазылып тұр: красавчетка, досың челлендж кизет. Өміріңіз көктемде жайнай берсін, бағыңызда бұлбұл құс сайрай берсін, құтты болсын жекеменшік мерекеңіз, қуаныш пен үйіңізге бақыт енсін. Мындай өте күшті. Екінші мынандай ручка Фатимаға, обычный кок ручка. Ой, және де соңғы үшінші зат, қараңыздар, мынандай күшті блокнот. Блокнот, қараңыздар достар, блокнот және де мынау не бірге, то есть міне жабысып тұр. Ал бұл ішіне бір нәрсе салып қоюға болады. Оп, вау, тут просто осындай күшті. Оны салып қояйық, Фатима өзі ашады сосын. Кітаптары, рахмет көп көп. Бұл Фатиманың сыйлықтары болды. Енді менікі. Қазір көреміз ішінде не бар. Рахмет. Так, келесі мынандай тоже блокнот. Бәрімізге блокнот берген сияқты ғой. Сыр, магнитикпен мындай магнит. Іші торгөз шығар, иә, іші торгөз обычный. Ой, қандай күшті, өте рахмет. Келесі зат мындай тоже ручка, дәл Фатиманікіндей. Не, так, келесі тоже мынандай открытка, дәл Фатиманікіндей. Бізде бәрі бар деп жазылып тұр мына жерде. Досым челлендж кизет. Тура сондай жазу и тура сондай арты. Рахмет. Соңғысы бізде мынандай Марс шоколадтары. Рахмет көп көп. Қазір мен сізге Аружанның сыйлығына обзор жасаймын. Аружандікі вообще өте күшті, қазір көрсем. Достар, мен сіздерге Аружанның подаркасын көрсетейін дегенмін, бірақ Аружан өзі видео түсіріп жатыр, сондықтан да Аружан өзінің каналынан көріңіздер. Скоро шығады, күтіңіздер. Аружандікі өте бүзік сияқты, бірақ тағы да біреу бар, күшті, өте қызықты. Сондықтан да Аружанның каналынан күтіңіздер. Давайте.